Mejuah-juah man bandu kerina kam, teman-teman pendeta, vikaris, detaser bage pe pertua diaken si ersikap-sikap kam lako nehken Kata Dibata i bas khotbah Mingguta tanggal 4 Mei tahun 2025. Berikut enggo ban kami piga-piga catatan sermon khotbah man bandu. Si ngangkat khotbah i bas 2 Korinti 12 ayat 7 seh 10, alu tema Cukup Kap Lias Ate Tuhan. Mari dage sibenaken kekelengen Tuhan arah invokasio, 1 Petrus 2 ayat 10. Nina, "Nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anakNa. Nai la ietehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah ateNa." Ogen ibuat i bas Hosea 11 ayat 1 seh 4, nina Tuhan, "Tupung Israel danak-danak denga, ngena kal ateKu ia. E maka Kudilo ia i Mesir nari bali ras anakKu si dilaki. Tapi reh katepna ia Kulebuhi, reh dauhna ia nilah i bas Aku nari. BangsangKu nembah man Baal selaku dibatana. Itutungna kumenen man berhala-berhala. Si tuhuna si ngajari Israel erdalan e me Aku, dingen Aku ka nge si ngangkip-ngangkip bangsangKu. Tapi la kepeken iakuina maka Aku nge si ngarak-ngarak ia. Salu lias ate dingen kekelengen ia Kutegu-tegu, Kuangkip jenari Kupedeher ia ku pipingKu. Tungkuk Aku, jenari Kusulangi ia." Seh i jenda. Khotbah ibuat i bas 2 Korinti 12 ayat 7 seh 10. Gelah ula meganjang ukurku kerna pengenehenen si mejin e, ibereken duri i bas dagingku, e me persuruhen Iblis guna ngeligas aku, gelah ula meganjang ukurku. Telu kali aku ertoto man Tuhan kerna si enda, gelah ipedauhNa min si e i bas aku nari. Tapi ngaloi Tuhan, "Cukup kap lias ateKu man bandu, sebab gegehKu serta kap i bas gegeh si kurang." Erkiteken si e meriah kal ukurku meganjang ngerana kerna gegehku si kurang, gelah gegeh Kristus mengketi aku. E maka senang kuakap i bas gegehku si kurang, i bas aku igombang-gombangi kalak, i bas aku kepiceten, bage pe i bas aku isiksa kalak, i bas kesusahen ernandanken Kristus. Sebab adi gegehku kurang, i je me maka aku megegeh. Sibenaken lebe arah latar belakang ogenta, Hosea 11 ayat 1 seh 14. Si pemena nina Tuhan, "Tupung Israel danak-danak denga, ngena kal ateKu ia." Arah kalimat enda siidah maka iinget Dibata kap kekelengenNa si mbages man kalak Israel. Asum 500 tahun si lewat ope jaman Hosea, iteguna kalak enda ndarat i Mesir nari. Si peduaken, "Tapi reh katepna ia Kulebuhi, reh dauhna ia nilah i bas Aku nari," nina. Kekelengen Tuhan e la kepe lit ertina man kalak Israel. Itegu Tuhan ia ndarat i Mesir nari, tapi penegu-negu Baal nge iikutkenna. E me dibata-dibata kalak Kanaan. Si peteluken, i bas ayat 3 seh 4 ituriken maka Israel la ngasup ngidah kekelengen Dibata si mbages e. Ibenakenna alu kalimat, "Si tuhuna si ngajari Israel erdalan e me Aku. Dingen Aku ka nge si ngangkip-ngangkip bangsangKu." Tapi la kepeken iakuina maka Aku nge si ngarak-ngarak ia. Mbue kal perbahanen si enggo ibahan Dibata nandangi bangsaNa, tapi la kepe tergejap man Israel. Desken sekalak bapa ngajari anakna erdalan, tapi la sekali pe iinget anak e perbahanen Dibata. Salu lias ate dingen kekelengen ia Kutegu-tegu, Kuangkip jenari Kupedeher ia ku pipingKu, tungkuk Aku, jenari Kusulangi ia. I bas bahasa Indonesia ikatakenna, "Saya menarik mereka dengan tali yang lembut, dengan ikatan kasih." Ituriken i jenda maka asum ngerintak bangsana pe, ipake Dibata nge tali si lembut ntah pe tali penuntun. La lit i je unsur paksan apai ka tekanen. I bas dunia kuno, kekelengen Tuhan, pernah terlibat perang antara Persia ras tentera Junani. Ikataken maka jumlah tentera Persia enda ndauh kal buen asa tentera Junani. Tapi kinatana asum erperang talu me tentera Persia enda. Kai erbahanca maka tentera Persia talu adi ia buen asangken kalak Junani? Kepeken erkiteken tentera Persia enda e me tentera si ipaksa erperang, tah pe ipaksa desken budak, ia isorong alu cambuk ras ancamen maka enggo ia nggit erperang. Sementara tentera Junani e me tentera si patriotik, ia erperang, ia berkat erperang erkiteken dorongen rasa cinta nandangi tanah air, ras rasa tanggung jawab si besar, si belin. Tuhan pe bage, labo pernah ia ngerintak bangsana alu paksaan, tapi alu kekelengen ras kerelaan hati. "Kupedeher ia ku pipingku, tungkuk aku, jenari kusulangi ia," nina. Dibata enggo mpeteruk bana guna ngelai bangsana si perlu man bana. Bangsa e ndai si tuhuna si perlu man bana, tapi ia si mpedeher dirina. I bas mbue kalak la nggit mpeteruk bana, sebab iakapna maka e erbahanca ia la meherga. Justru Dibata la bage, kekelengenna belinen lalap asa atena nembeh. Latar belakang ogenta, 2 Korinti 12 ayat 7 seh 10. Si pemena, 2 Korinti 12 enda erjudul Kekuatan Kasih Karunia dalam Kelemahan. Si peduaken, ayat 7 ibenaken Paulus alu nuriken kerna litna duri i bas dagingna. Ras ieteh Paulus maka duri e lit gelah ula meganjang ukurna erkiteken pengenehenen si lit i bas ia. Ate Paulus ngataken maka ia labo kebal i bas godaan kesombongen. Guna si e me maka ibereken Tuhan ka man bana duri, guna jadi penyeimbang nandangi kelebihen si lit bas ia. Alu bage pengenehenenna ntah pe kengasupenna ngenen si langa seh ibereken man bana labo ipakena guna kemulian dirina, tapi justru guna nuriken duri si lit i bas dagingna. Kata si ipake Paulus guna njelasken duri e labo kata si ipake guna njelasken paku si kitik, tapi justru pasak tenda. Pasak tenda si mbelin si igelari skolops. Enda ipakena guna njelasken maka duri e labo perkara kitik si mengganggu ia. Skolops nuduhken sesuatu yang membuat frustrasi. Galang paku e, maka frustrasi nge ia, galang duri e. Membuat masalah serius pada penderitanya. Paulus nggambarken maka duri si ibereken bana e desken persuruhen Iblis si ngeligas ia. Iblis mungkin make kesempaten ijin Dibata guna niksa Paulus alu mesangat. Tapi i balik si e, lit kang tujun Dibata pe alu mereken ijin man Iblis, gelah ngolangi Paulus jadi sekalak si sombong ntah pe meganjang. Mungkin pernah siidah sekalak Kristen si cirem lalap. La pernah teridah khawatir, bahagia lalap, seh maka asum ibandingken geluhta ras ia, morah ateta. Mungkin lit kata bas pusuhta, "Dikune aku bagi ia." La pernah teridah masalahna. Tapi kedungna sadar kita, maka megatep justru kalak si ceriana kal nge teridah justru muniken seh kal buena beban i bas pusuhna. Si peteluken, ayat 8 ituriken Paulus maka telu kali ia ertoto, gelah duri i bas daging e lawes i bas ia nari. Paulus jine pernah nulis i bas Pilipi 4 ayat 6, "Ula aru atendu kerna kai pe, tapi i bas kerina pertotonndu pindolah man Dibata kai si perlukenndu, janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken bujur. I bas tradisi Ibrani, adi ipakena kata enggo telu kali, enda labo ertina telu kali ngenca ia ertoto, tapi enda ertina berulang-ulang ntah pe terus-menerus. Mbue perdebaten kerna kai kin si nimaksudken Paulus alu duri i bas dagingna e. Lit penafsir si ngatakenca duri dalam daging nina penyiksaan si inanami Paulus. Lit ka si ngatakenca pinakit secara fisik ntah pe mental. Lit ka ngatakenca pergumulen Paulus si ndemi pikirenna, si dem alu napsu ras dosa. Tapi Alkitab la pernah mbukaken kai kin duri si inanami Paulus. Si pasti lit tujun Dibata i bas duri-duri si inanami si erdahin-erdahinna. Si peempatken, ayat 9 seh 10 nuriken uga jawapen Tuhan nandangi duri bas daging Paulus e. Gia jawapen e labo jawapen si niarapken Paulus, kita pe megati kal nge nutup cupingta nandangi jawapen pertotonta i bas Tuhan nari, adi jawapen e la bagi ukurta. Alih-alih encabut duri i bas daging Paulus, Dibata nuriken maka bias kap kekelengenKu man bandu. Merhat kal Paulus terbebas i bas beban e. Tapi labo beban e ipulahi Tuhan, justru itambahina gegeh Paulus i bas kelemahenna. Alu ngataken cukup kap kekelengenKu man bandu, e maka dungna seh Paulus i bas sada kesimpulen, guna memegahken diri justru i bas kelemahenna, gelah kuasa Kristus tading i bas dirina. Paulus la menyerah i bas nasibna, tapi erlajar ia ngaloken kerina e alu meriah ukur, seh maka nina, "Asum aku lemah, i je me aku megegeh." Seh i jenda kekelengen Tuhan, piga-piga cataten si banci ibahan kami gelah tole mereken masuken-masuken man bandu si nusun khotbahndu. Mbera-mbera cataten-cataten enda lit gunana man bandu kerina, janah ikataken kami selamat melayani man bandu.